Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwinifumbo. Koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la MEC lati apolisi amanga bambo wina kamba kulembetsa kawiri mukaundula wa voti. Zipani zina za ndale zasemphana maganizo pa za nthawi yowonjezera kalembera wa chisankho. Ndipo munkhani zina sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yati yapanga malamulo oteteza aphunzitsi ndi ophunzira ku Nkhanza. Tili ndizi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Sankho la MEC lati apolisi ku Lilongwe amanga a Wiseman Enoch adalembetsa kawiri mukaundula wa voti pa sukulu ya Msambeta mu mzindawu. Mneneri wa bungweli Asangwani Mwafulirwa watsimikiza izi ponena kuti izi zinatheka popeza kalemberayu adagwiritsa ntchito makina awiri osiyana ndi omwe adagwiritsidwa ntchito poyamba. Iwo ati kulembetsa kawiri ndi mlandu waukulu. Amwafulirwa ati ndondomeko yawo yakalembera ndi yodalirika kuti itha kudziwa pomwe munthu walembetsa kangapo. Pakadali pano bungweli lati ndilodzipereka kuonetsetsa kuti kalemberayo akuchitika mosabisa kanthu komanso mokhulupirika. Posachedwapa bwalo la milandu lidagamula Abisias Elton Nkhoma kulipira 200,000 kwacha kapena kukakhala ku ndende zaka ziwiri kamba kopezeka wolakwa pa mlandu olembetsa kawiri mukaundula wa voti mu mzinda wa Blantyre. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuchititsa chisankho cha mtsogoleri wa dziko, aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makhansala. Pakadali pano zipani zina za ndale zasemphana maganizo pa za nthawi yowonjezera kalembera wa chisankho, pamene chipani cha Democratic Progressive chikufuna kuti bungwe loyendetsa chisankho liwonjezere nthawiyi m'magawo onse. Malawi Congress Party kufuna izi zichitike m'gawo loyamba lokha. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. In October this year, the Malawi Electoral Commission announced mwezi wa Oktoba chaka chino bungwe la Malawi Electoral Commission lidalengeza kuti liwonjezera nthawi yochititsa kalembera wa mkaundula wa voti wa mgawo loyamba pofuna kupereka mwayi kwa anthu amene amafuna kuti alembetse mkaundula wa chiphaso cha unzika pofuna kukhala ndi mwayi wolembetsa mkaundula wa votiyu. Izi zidachitika bwalo la milandu litalangiza bungwe la National Registration Bureau kuti liyambe kulemba anthu mkaundula wa chiphaso cha unzika osati kungotsimikizira kokha omwe ali ndi chiphasochi ngati momwe adakonzera poyamba. Poyankhula ndi Times, wachiwiri kwa mneneri wa bungwe la MEC Richard Mveriwa anati bungweri lilengeza nthawi imene iwonjezere gawo lachitatu la kalemberayu likatha. Mneneri wa chipani cha DPP ya Shadrack Namalomba ati potengera mavuto amene ndondomeko yakhale kumana nawo monga kusowa kwa mafuta a galimoto ndikofunika kuti magawo onse a ndondomekoyi awonjezeredwe nthawi. Ikatengera National Registration Bureau ndikumapezeka kuti mwina afika pa center paja mashina aja osagwira ntchito, tikumvetsedwanso kuti kufika pa center paja kupeza kuti mapepala atha. Zambiri zimene zachitika kumene kuja zokuti zosakhala bwino. Mneneri wa chipani cha United Democratic Front UDF Dyson Changia ati chipanichi chingakhale chokondwa gawo loyamba ndi lachiwiri litabwerezedwanso. UDF inapempha adi amezi kuti aitsetse kuti aganizire kuti chine kubwerezanso mama zabo phase 1 and phase 2 ndiye panopo mbali ya phase 3 inakhale pansi nkuona kuti kodi mavuto amene analipo ndi ochuluka bwanji kuti kodi nkoyeneranso kuti ngakhale phase 3 ibwerezedwe. Mawu ake mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jessica Bwira ati ndikofunika kuti bungwe la MEC libwerezenso gawo loyamba la kalemberayu ponena kuti ndi pamene mavuto ochuluka adaoneka. The position ya MCP ndiyo kuti tibwereze phase 1 because kuli ma valid reasons amene ikuyenera kuti ipangidwe, but for us phase 2 was okay. Imene situkuona chifukwa choti itse kulibwezo. For phase 3 I cannot speak because we are in the middle of it. Bungwe la MEC lidayamba ndondomeko yolemba anthu mkaundula wa voti pa 21 October 2024 ndipo likuyembekezereka kumaliza gawo lomaliza limene ndi gawo lachitatu pa 11 mwezi uno.
malinga ndi bungwe la MEC. Zotsatira zoyamba za chiwerengero cha anthu omwe adalembetsa mkaundu lawo zikuonetsa kuti anthu oposa 4.6 miliyoni ndi amene adalembetsa mgawo loyamba komanso lachiwiri la ndondomekoyi. Boma lati lafikira anthu okwana 4.5 miliyoni ndi thandizo lachimanga mu ndondomeko yomwe ikuchitika m'maboma onse. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Moses Chimpheko ndi yemwe watsimikiza za nkhaniyi. Iwo ati boma linakwanitsa kupeza chimanga cholemera matani okwana 39,000 ndipo mabungwe monga World Food Program anathandiza matani ena 11,000. Ndondomekoyi ikufuna kufikira anthu okwana 5.7 million omwe akhudzika ndi njala mdziko muno kamba ka ngozi zogwa ndi El Nino komanso namondwe wa Freddy. Polankhula m'boma la Salima, Chimpheko anati boma ndilodzipereka kufikira manja onse okhudzidwa ndi vuto la njala koma achenjeza anthu kuti asamugulitse chimangachi. Mwezi wa March chaka chino, President Lazarus Chakwera anati maboma 23 mwa maboma 28 mdziko muno anakhudzika ndi njala ndipo amafunikira thandizo. Sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yati yapanga malamulo omwe cholinga chake nkuteteza nkhanza zomwe aphunzitsi ndi ophunzira amakumana nazo pa sukuluyi. Malamulowa akudza pomwe zinamveka kuti aphunzitsi ena amawaganizira kuti amagonana ndi ophunzira ndi cholinga choti awakhonzetse mayiso. Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Poyankhula pamwambo umene amaphunzitsa anthu zokhudza nkhanza zomwe amayi ndi ana akumana nazo mdziko muno, mmodzi mwa akuluakulu a sukulu yakachenjede ya Mzuzu a Cecilia Ngwira anati malamulo atsopanowa athandizira kubweretsa khalidwe labwino pakati pa ogwira ntchito komanso ophunzira opitirira 9,000 omwe ali pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu. Koma iwo anena kuti malamulo ena sanakhazikitsidwe ndipo pakati pano akudutsa mu ndondomeko zoti awavomereze ndi kuyamba kugwira ntchito. Ndi mapolisi amene momwe munakhazikidwa ndondomeko zonena kuti atha kudziwa kunena kuti ngati ndapangidwa nkhanza ngati iyi ndipite ku ofesi yakuti ndikadandaule ndipo chithandizo ndikachipeza kumenekoko. Ndeti kuona ngati kuti kukhazikidwa kwa malamulo omwe nkofunikira kwambiri chifukwa munthu simungamanene kuti walakwitsa ngati malamulo palibe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa ophunzira pa sukulu yakachenjede ya Mzuzu a Ephraim Chirwa anati ophunzira pa sukuluyi amakumana ndi nkhanza zina zomwe akuti amasowa zokolowa kamba kuona kuti samadziwa za lamulo latsopano lomwe lili pa sukuluyi. Pakati pano mkulu wa Plan Malawi Atusaye Nyondo anati bungweli linaganiza zothandiza mkumanowu litaona kufunikira kunena kuti dziko la Malawi anthu agwene manja polimbana ndi nkhanza zomwe amayi ndi ana amakumana nazo. Timakhulupirira kuti achinyamata komanso ali ndi kuthekera kokusintha zinthu zomwe zimakhuza moyo mwawo. Kwambiri tikuyang'ana mwina ana sukulu ma institutions amwe tikukhulupirira zokuti ndi asogolera alili komanso asogolera mawa. Ndi kukhala ana sukulu timafuna kuti akhale ndi mwayi wotengapo gawo pa zokambirana zomwe zikukhuza nkhanza zomwe zimachitikira asikana komanso azimayi. Pa mkumanowu panabweranso akuluakulu kuchokera ku polisi, ku mabwalo a milandu komanso ena ku nduna za umoyo. Konsolo ya mzinda wa Blantyre yapempha anthu kuti asangalale moyenera mu nyengo ya chikondwerero chaka chino. Mfumu ya mzindawo a Joseph Makwinja ndi imene yanena izi pa Clock Tower mu mzindawo pamene imayatsa magetsi osonyeza kuyamba kwa nyengo ya chikondwereroyi. Iwo akufotokoza. Pa tsikuli ophunzira adakondwera kuti amaliza maphunziro awo amene adalipo okwana 21. Mkulu wa sukuluyi adati ndokondwa kuti sukuluyi ikupitiriza kupereka ophunzira amene akuonesa kuti ali ndi ukadaulo okasintha zinthu kunjaku. Ine ngati wamkulu wa aphunzitsi pa St. College ndilosangalala kwambiri kuti takwanisa kuthandiza lero tili ndi uthenga ukunena kuti pano pa tasegulira Blantyre muno msite mwathu muno kuti nyengo ya Christmas yayambika sopano. Tiyenera kuyamba pa 1 koma tachedwerapo chifukwa panalizo zina pamafunika pa 1 December
tisegulire nde tachedwapo koma uthenga tapeka unena kuti chikondwerero chayambika, anthu akondwere mwa bwinobwino manyumba mwawo, kale security, kupemphanso a security, achitetezo a polisi kuti atithandize kuti nthawi ino ya Christmas pamene anthu akukondwera atithandize security issues kuti anthu asangale mwamtendere. Sukulu yosula anthu luso losiyanasiyana ya Sochi Technical yati ikuyika chidwi pofuna kulimbikitsa kuti ophunzira azibwera ndi nzeru zimene zingathandize kukonza zinthu zimene zingakuze nkhani za mafakitale. Mkulu wa sukulu ya Grayston Mwamveka ndi amene wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene ophunzira pa sukuluyi amakondwerera kuti amaliza maphunziro awo. Isaac Salima akufotokoza. Pa tsikuli ophunzira adakondwera kuti amaliza maphunziro awo amene adalipo okwana 21. Mkulu wa sukuluyi adati ndokondwa kuti sukuluyi ikupitiriza kupereka ophunzira amene akuonesa kuti ali ndi ukadaulo okasintha zinthu kunjaku. Ine ngati wamkulu wa aphunzitsi pa Sochi Technical College ndilosangalala kwambiri kuti takwanisa kuthandiza chitukuko cha Malawi kupyolera maphunzitsana amenewa. Tikhulupirira kuti ndi maphunziro amene tawapasa pali okonzeka kuthandiza dziko la Malawi. Tona nzotheka inde chifukwa kuona kuti tikadalira kuti onse amene tikuwaphunzitsa akalembedwe ntchito pakhala povuta kuti onse akwanitsire kutengera pa ntchito zimenezi. Chifukwa chake masilabasi athu tinayonjezeramonso imene timati entrepreneurship. Anawa magraduates wathu aphunzira mmene angayambire business, mmene angapitisire patsogolo. Pa tsikuli anthu awiri amene ndi aulumali adakondwereranso kuti amaliza maphunziro awo. Mmodzi mwa iwo Andrew Banda adati undi uthenga wakuti anthu aulumali akhozanso kukwaniritsa maloto awo atathandizidwa. Chiyembekezo changa ndikuti ndikapita kunjako anthu akakandidalira ndikaonesa masikiro amene ndakhala kuphunzira kwa zaka zonsezi, ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti ndikapita kunjako anthu akandilemba ntchito malingana ndi knowledge yanga imene ndili nayo imene ndatenga ku sukulu. Ine malangizo amene ndikapereke kwa Malawi ndikuti anthu akamuona munthu wolumala amaona ngati palibe nyanga pande yayo, amamuona ngati wopanda ntchito. Komano ine ndikuyimanga ngati example kwa anthu ngati amenewo, kumenyera ufulu anthu amenewo kuti ali ndi kuthekera kopanga zinthu zokuti ena abwino bwino watha ukanika kupanga. Sukulu imaphunzitsa maphunziro monga okhuza kuyendesa zinthu, kukonza galimoto, zipangizo za magesi komanso zina zambiri. Mbusa wamkulu pa mpingo wa Sochi CCAP a Thomas Nyang'ama walimbikitsa abambo kuti azikhala ndi chidwi pofuna kuphunzira mawu a Mulungu komanso kuti azitha kugawana nkhawa ndi anzawo. Iwo amayankhula izi pa mpingowu pomwe abambo okwana 15 amaliza maphunziro awo a utumiki wa abambo. Iwo akuyankhula zambiri ndi mtolankhani wathu Gift Sitima. Mzibambo amene wadziwa Yesu zimamthandiza kunena kuti akhwime mu uzimu ndi muthupi. Nawo akakhwima mu uzimu ndi muthupi zimamthandiza kunena kuti zizo zimene tikumana nazo mdziko lapansi ngati apa tikwanitse kuzipanga manage ndi kuona kuti tingende bwanji. Chifukwa kusakhwima mu munthu emotionally even spiritually zimapangitsa kunena kuti ukakumana ndi ma issues amoyo uno, ukakumana ndi ma challenges, mavuto amoyo uno, munthu umapezeka nzoti uli pansi wakhumudwa ndipo umaona ngati moyo ulibe tanthauzo lililonse. Mlembi pa mpingowu a William Namate anati iwo ndi okondwa kuti abambo ochuluka anatenga nawo gawo pa maphunzirowo. Sikinali chiyembekezo chathu kuti tingakhale ndi anthu 15 mmene mwaonera muja, koma zatengera chisomo ndi kumwamba kuti takondweredwa kuti azibambo achilandira ndi mphamvu, kotero kuti ine ngati mlembi ndilosangalala kwambiri kuti utumiki umenewo ukupita patsogolo. Uthenga wanga ndi wopita kwa azibambo amene sana joine men's ministry kuti alimbikitsike abwere utumiki umenewo. Muli zambiri zabwino zimene pokhala ife azibambo zikhoza kutitetezera kusambambanga ntchito zolakwika chifukwa cha utumiki umenewo. Komanso tikuthokoza kwambiri azimayi amene akutilera m'makomomo chifukwa chomwe atilimbikitsa kuti tijoine utumiki umenewu kuti ntchito ya Ambuye ipite patsogolo. Tipitirize kukupatsirani nkhani izi zikatha izi.
Every day is packed with its own surprises. You never know which thrill is around the corner. Feel good. Feel good. Or how it'll play out. There's a sense of excitement. Did our plane just stop? Another cash out. That adds a little magic to my everyday. Woo! Feels like a party tonight. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, for a healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumoyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. omwe adakhalapo mtsogoleri wa dziko la Ghana a John Dramani Mahama awasankhanso ngati mtsogoleri wa dziko la Ghana kutsatira chisankho chomwe chinachitika loweruka. A Mahama agonjetsa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dzikolo a Mahamudu Bawumia omwe avomereza kale kugonja kwawo. A Mahama auza atolankhani kuti nzika za dzikolo zasankha kusintha kwenikweni. Izi zapangitsa kuti New Patriotic Party igonje kwa nthawi yoyamba mu ulamuliro wa Nana Akufo-Addo. Mu ulamuliro wa Akufo-Addo, anthu mdzikomo adakumana ndi vuto la chuma komanso kukwera mitengo kwa zinthu modetsa nkhawa. A Mahama adalamulanso dzikolo mzaka za 2012 ndi 2017. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la MEC lati apolisi amanga bambo wina kamba kulembetsa kawiri mukaundula wa voti. Zipani zina za ndale zasemphana maganizo pa za nthawi yowonjezera kalembera wa chisankho. Ndipo mu nkhani zina sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yati yapanga malamulo oteteza aphunzitsi ndi ophunzira ku Nkhanza. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa www.times.mw. Pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X at Times 360 Malawi, komanso star 1895 hash ndi kuchita subscribe. Munali ndine Tabi Kamangala Mwinifumbo.